Halo guys, balik lagi sama gua Van Begal. Hari ini kita unboxing lagi sebuah mainan ya, Crash Gear lagi. Jadi kemarin gua habis hunting lagi di sebuah di sebuah toko mainan dekat rumah gua. Dan gua dapat beberapa Crash Gear ini ya. Kemarin dapat dua ini, PCS sama Mini 4WD dan juga Beyblade ada juga dan beberapa mainan lainnya. Dan kali ini kita unboxing dulu dan review untuk Crash Gear-nya ya. Kalau buat Tamiya atau Mini 4WD-nya next kita bakal bikin videonya lagi. Oke, sekelas info ini Crash Gear-nya berbentuk ini di box. Boxnya box plastik kayak gini. Kalau biasanya model kertas kayak gini ya. Ini modelnya box plastik dan sudah rakit jadi pabrik. Jadi siap pakai. Kemudian kita lihat di sini ada beberapa bonus ya. Ini bakalan seru, nanti kita unboxing. Kita dapat bonus apa aja di dalamnya ya. Yang ini modelnya Raging Bull dan ini gua dapat satunya lagi, ini Dino Spartan ya. Oke, langsung aja kita unboxing. Oke, yang pertama kita unboxing yang ini dulu lah ya. Dino Spartan. Mereknya ini gua kurang tahu karena di sini tertulis merek Cina, tapi ada tulisannya di sini made in China ya. Mereknya gua kurang tahu. Buat kalian yang tahu silahkan komen di bawah. Oke, kita unboxing. Langsung aja kita unboxing. Kalau dilihat dari boxnya ini mirip sama yang merek saya tahu dulu yang pernah gua review ya. Yang boxnya juga sama kayak ini, plastik box kayak gini, kotak, tapi kemarin agak kecilan. Kalau yang ini lebih gede boxnya, mereknya Haipao kalau yang kemarin. Kalau yang ini mereknya Cina, ini gua kurang tahu, nanti coba kalian komen ya. Sebenarnya dulu gua udah pernah dapat yang model kayak gini. Entah nggak tahu kemana. Ini gua coba ke tempat mainan itu lagi dan gua masih nemu sisanya kemarin. Oke, kita unboxing sudah. Nah, ini model Dino Spartan. Dino Spartan warna kuning ya. Untuk senjatanya dia warna abu gelap, dan untuk wheelnya dia untuk wheelnya dia ini sebenarnya miliknya si Shooting Mirek ya, warna hitam polos kayak gini nih, Shooting Mirek. Dan di sini juga bumpernya warna hitam gelap. Untuk sasisnya dia sasis VT ya, lubang 4 di sini. Di sini ada markingnya Cina juga, gua kurang tahu ini bacanya apa. Kalian coba komen. Oke, kita coba review untuk yang lainnya. Kita taruh sini dulu. Dan di sini dapat ini WW atau weapon wheelnya ya, senjata abannya yang barusan tadi hitam, sama bonus ini apa ya, ini weaponnya wheel punyanya si Garuda Eagle. Ini punyanya si Garuda Eagle, tapi di sini kita dapat bonus wheelnya ini miliknya si Raging Bull. Tapi di sini senjatanya banyak ini miliknya si Eagle. Oke, kita dapat satu set bonus wheel Raging Bull. Lalu kita dapat, nah ini juga nih, kita dapat wheel weaponnya si Garuda Phoenix, warnanya chrome ya. Tapi bahannya agak ringan dia. Warnanya chrome, cakep. Kita taruh sini. Kita dapat juga dua buah baterai ya, marknya Cina. Ini apa ini nggak tahu, entah masih fungsi atau enggak. Kita nggak bakal coba yang baterai ini ya, kita cuma review dan unboxing. Kemudian kita dapat, nah ini adalah sasis bagian bawah ya. Ini terbuat dari besi, dari logam. Ini kalau dulu ini kebayang anak-anak kalau mikirin mainan, kalau dilihat di animenya kan percik-percik api keluar ya. Nah, mungkin ini
dulu juga sempat dibikin karena apa, ekspektasi anak-anak dulu tuh, zaman dulu mikirnya crash gear terbuat dari besi, padahal enggak, padahal dari plastik juga kan ya. Oke, selanjutnya kita juga dapat miniatur crash gear. Ini Garuda Eagle dan ini Shooting Mirage. Ya, ini modelnya bukan pullback ya. Kalau pullback lumayan bisa ditarik meluncur ya. Ini jadi kita cuma manual aja ini. Miniatur dapat 2 buah. Kemudian ada apa lagi ya? Oh, udah selesai, itu aja. Oke, kita unboxing satunya lagi ya. Sip. Oke, kita unboxing satunya lagi. Yang ini modelnya Raging Bull. Model cover Raging Bull dengan sasis VT warna merah ya. Yang ini senjatanya warna abunya abu terang, kalau yang barusan tadi Dino Spartan abu gelap. Kalau dari segi bahan sebenarnya gue lebih demen yang abu gelap ya, meskipun mungkin sebenarnya sama, tapi kalau dari warna dan kualitasnya gue lebih demen yang barusan yang warna abu gelap. Tapi dia punya keunggulan di sini, warnanya sasisnya merah, VT merah. Kalau di animenya sebenarnya punyanya si Bull itu hitam biasa sih, yang merah itu biasanya miliknya Gogetsu sama Steel Jiraiya, tapi ini kita dapat warna merah. Dan di sini covernya nggak sesuai anime ya, warna ungu, sebenarnya kan warna merah. Kalau yang barusan Dino Spartan sebenarnya warna hijau, tapi kita dapat warna kuning. Tapi overall bagus lah ya, kita dapat bonus banyak juga. Jadi untuk battle soal warna nomor 2, soal kualitas nomor 1 kalau battle ya. Oke, di sini wheelnya kita dapatnya wheel Eagle warna putih, wheel Eagle warna putih. Oke, dan di sini seperti tadi dipisah, wheel Eagle-nya dapat warna putih dan senjata bannya juga warna putih. Kemudian dapat bonus, dapat bonus 1 set wheel Eagle juga warna chrome. 1 set wheel Eagle warna chrome, dan ini agak ringan ya. Ini bahannya agak ringan, mungkin lebih cocok untuk pajangan, kurang cocok buat battle. Dan 1 set juga ini senjata bannya Eagle. Oke, baru kita dapat sasis bawah juga besi. Ini bisa dipakai, bisa dicoba ya, tapi mungkin aja kurang bagus kalau bagian atasnya plastik tapi yang bagian bawah besi, jadi mending nggak dipakai aja, pakai yang asli ini aja. Oke, kita dapat lagi 1 set senjata ban atau senjata bannya klinik, 1 set warna chrome, dan kita dapat miniatur lagi Eagle dan Shooting Mirage. Kemudian kita dapat 2 buah baterai. Ini masih fungsi atau enggak ya, mungkin aja enggak ya, karena dilihat dari umurnya ini keluaran lama ya pasti. Jadi bootleg, ini barang baru tapi keluaran lama yang baru nongol dari gudang mainan pastinya, karena dilihat dari usia crash gear yang udah hampir 20 tahun ya, 15 tahun lebih, jadi mungkin enggak fungsi. Oke, cukup sekian untuk video unboxing hari ini ya. Jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan komen di bawah buat terima saran dan kritik kalian, kritik yang membangun ya. Dan semoga channel ini lebih baik lagi ke depannya. Dan sorry banget gue baru upload karena dari kemarin gue nggak sempat bikin video, lagi sibuk, lagi renovasi rumah ya. Jadi sorry banget. Oke, gue ucapin terima kasih buat dukungan kalian untuk channel ini. Semoga diberikan kelancaran rezeki dan sehat walafiat buat kalian semua. Oke, terima kasih. Salam satu hobi, mantap.